¿Cómo es posible que yo viva sin Jesús? Gloria a Dios. Estamos de fiesta, amado hermano. Ayotik ta fiesta, yal te sk'op Dios. Esta es la fiesta, te spasoj autorizar te Kajwaltik, te jtatik Dios, te ya jpasulantik bahel. ¿Por qué fiesta, hermanos? Porque jun k'ajk'al te Dios, te Dios Tatil, la ya'bat amajtan, amén. La ya'batik jun regalo, una ofrenda, amado hermano, una ofrenda te mayuk mach'a xu' ya yak', mayuk mach'a xu' yu'un ya yak', xan jich te bit'il la yak' te Diose, amén. Ma jna' teme ya apasik reconocer, amado hermano, mire, hoy somos bien bendecidos, bueno, siempre, ¿verdad? Siempre somos bien bendecidos. Porque papá Dios un día ofrendó al hijo que tanto amaba, que tanto ama, amado hermano, nos ofrendó a nosotros. ¿Por qué? Porque jo'otik destinado ayotik yu'un a te muerte, amado hermano, por causa del pecado. Ta skaj te jmultike, ja' ku'untik a te castigo, ja' ku'untik te ya xbojotik ta milel, amado hermano, ta stojel te jmultike. Pero mas sin embargo, el amor de Dios tan grande, lo muk' te sk'uxul yo'tan te Diose, la yak' lajuk te snich'ane, para que usted y yo ma ba ya jtojtikix a te jmultike, amado hermano. Y hoy ya jpastik recordar, hoy ya jpastik celebrar, hoy ya jpastik, amado hermano, participar ta swe'el te elementos como el pan y el vino, amado hermano, te banti k'alal ya jwe'tik te jujun elementose, amado hermano, tey yak jpasbetik recordar a te ay mach'a lajem yu'un awu'un sok yu'un ku'un, amado hermano. Así que teme ay bin la apas talel k'ax talel semana, ay jowiyat la awa'iy, ay banti ch'ayat la awa'iy, ta pensar, amado hermano, ta k'opojel jelawat, si fallaste, si fallé, si fallamos esta semana, amado hermano, desde nuestra pensada, una pensada mala, amado hermano, yo'tik jpastik, ya xnojpotik ta smesa Kajwaltik, hagamos cuenta, xchi te Kajwaltike. Stiempoil, amado hermano. Por eso, amado hermano, la jkal, somos bien bendecidos. Porque, hermano, teme yo'tik yak atsak te smesa Kajwaltik, y teme jich ya sk'an yo'tan Dios te yo'tik ya xch'ay bahel o ya jkux ko'tantik o ya xchamotik bit'il k'ajemot ta yalel, amado hermano, qué bendición, porque la apas cuenta sok te Diose. Te amul te ataoj te wojchajeyel ya spokbat lok'el ta skuenta te sch'ich'el te Kajwaltike, amado hermano. Ja' yu'un akaltik lom bayel bendición. Te tema ja' sakube k'inal ini, ahorita ya jk'opontik te Diose, pero ja' jmajtantik yu'un Dios. Hay un regalo. Jun regalo, amado hermano. Te bayel mach'a ma sk'an o ma ba ya spas valorar, ma ba ya spas apreciar, ma ba ya, o mayuk sk'oblal ta sit te bintik chajpanbilix, amado hermano. Pero sin yu'un ma ba staoj ta ilel o ma ba sna'oj, kermanotak, te ja' jun majtanil la ya'botik jilel te Diose. Ja' yu'un ya jpajech ta invitar, kalbetik wokol Dios, oremos, amado hermano, pero no le pidas nada. Agradezcamos hoy. Kalbetik wokol te Dios yo'tike, amado hermano. Hoy debe, tal ta ko'tan te nax ay jun k'ayojel, bi xchi te k'ayojel ya yal, bujts'an k'inal aka'iy, xchi, porque Cristo la skoltayonix, te xchi. Ay ta yan ritmo, ja' yu'un ma ba ya jpas ya ka'beyex awa'iyik, pero hermanos, ya ka'iy bayel vuelta te k'ayoj jich ya yal: Hoy soy feliz porque Cristo ya me salvó, te xchi. Me dio la paz, me dio la libertad. Hermanos, ya sk'an ya kalbetik wokol te Diose. Bin ut'il ya ka'bey yil te Dios te mero agradecido ayone. Bin ut'il ya sk'an ya kalbey yil te Kajwaltik te tse'el ko'tan yu'un te bin la spase, ja' te ya kalbey wokol awal Kajwal, te xchi. Así es que oremos, amado hermano, pero agradezcamos. Hoy, bueno, por lo menos ahorita no pidamos. Kalbetik wokol, amado hermano, solo digámosle: wokol awal Kajwal. Wokol awal yu'un te jkuxlejale. Wokol awal yu'un te majtanil te la awa'bone. Wokol awal yu'un te sk'uxul awo'tane, xchihukotik, amado hermano. Y mire, es que hermano, bueno, está bien pues. Pero wojey lok'onkotik bahel, kermanotak. Te Diose la yu'unkotik bal ta jun lugar te nok'olon ta k'op sok te hermanoetik ta banti área de cocina. Hermanos, ay ba kaltik: no tengo motivos para agradecer, ay xchihotik, pero ay awal anich'nab, jaytul mach'a yal snich'nab li'. ¿Cuántos ya son familias? ¿Cuántos tienen familia? Tenemos hijos, ¿verdad? Kalbetik wokol Dios yu'un, amado hermano. Ya xk'opoj te awal anich'ane, ya ya'iy k'op te awal anich'nabe, ya xbeen te awal anich'nabe, amado hermano. Normal ay te awal anich'nabe, wokol yal Dios yu'un, amado hermano. Te k'otkotik te wojey ay jtul jun familia xkaltik, ay bayel ta tul te yal snich'nabe. Pero jo'tul, amado hermano, jo'tul te alaletik yu'une o te keremetik ach'ixetik yu'une, ma xk'opojik, hermano. Ma xya'iyik wan te k'ope o ja' wan makal te yejike. Pero hermanos, jo'eb. Ya xan te ja'at te wokol yal Dios te ay te awal anich'nabe, ya xk'opoj, ya x'awun, ya xk'ayojin. Hermanos, kalbetik wokol Dios yu'un. Ay yu'un ya jpasat a invitar ta ora ini, amado. Agradezcamos a Dios, somos bien bendecidos, kermanotak. Lum bendecido ayotik ka yu'un. Koltawon ta sk'oponel Dios. Jtatik Dios, ta ya ta ch'ulchan ya kaltik wokol ta atojol. Wokol me awal yu'un te yutsil awo'tane, te sk'uxul te awo'tane. Wokol awal yu'un, kuxul Dios. Ya jpaskutik reconocer, Kajwal, te lom bayel, te yutsil te awo'tan, te sk'uxul awo'tan, Kajwal, wokol awal yu'un, kuxul Dios. Kuxulon awu'un ta ora ini, ja' ta skuenta sk'anojel awo'tan, yutsil awo'tan, sk'uxul awo'tan. Ja' te ya kilkotik a, Kajwal, te bin ut'il te ayat ta jtojolkotike, kuxul Dios. Porque aunque bayel buelta la jta jmulkotik, aunque bayel buelta jowiyonkotik sok te kermanotake, aunque bayel buelta la jpaskotik, la jkalkotik, la jkil, la jnopkotik o k'ax ta jpensarkotik te bintik ma lekuke, Kajwal, pero ma ba la amilonkotik, wokol awal yu'un, kuxul Dios. Te li' ayonixkotik ta yutil te ch'ul naj awu'un ta ora ini, ya jtsakbatkotik te ach'ul k'ope, ya jwe'kotik te señail te abak'etale, ya kuch'kotik te copa te ja' señail te ach'ul ch'ich'el te la amal te yu'un sk'uxulonkotik ta awo'tane. Wokol awal yu'un, kuxul Dios. Wokol awal, Padre amado, te bin ut'il te sk'uxul awo'tane, mayuk mach'a ya xu' ya spajbat, Kajwal, mayuk mach'a ya xu' yu'un spasel te bin a te ju' awu'un, spasel ta skuenta, spasel bendecir te pueblo awu'une, Kajwal. Kajwal, wokol awal jiche te skuxlejal te anich'an te la awak' ta milel, la awak' lajuk ta cruz te', la yich' jojk'anel, la yich'lan pasbel te bin la sk'an yo'tan te ants winike, yu'un jich ya jta jkolelkotik skuenta sbajtel k'inal. Wokol awal yu'un, kuxul Dios. Pero ta ora ini, Kajwal, ya me jk'ambatkotik, yak ak'oponotkotik sok te kermanotak ta tuhlutuhl, a'botkotik te revelación, te unción, Kajwal, ak'jamoj jchikinkotik, jsitkotik, ko'tankotik, Kajwal, spisil distracción, Kajwal, lok'esa bael ta yolil te pueblo, te iglesia, sino que a'bot sbujts' ko'tankotik, Kajwal Jesús, pero porque seguro ayonkotik te banti ayat te ja'ate, kuxul Dios, aunque ay te necesidade, aunque ay te wokole, aunque ay te problemae, aunque ay te chamele, ya jna' te ya xlok' baele, porque mayuk ni junuk chamel, ni junuk problema, ni junuk necesidad te ya xkujch yu'un te apresenciae, Padre amado. Ja' yu'un ya kalbat ta ora ini, wokol awal yu'un, kuxul Dios. Wokol awal yu'un, kuxul Dios, te bin ut'il lom lek awo'tan, lom bayel yutsil awo'tan ta ora ini. Kajwal, ich'a me ta cuenta te alnich'an awu'un te la stsobtalej sba ta ora ini. Pero desde ya, Kajwal, ya jk'ambat, chajpanbon te ko'tankotik ta tuhlutuhl, Kajwal Jesús. Chajpanbon te ko'tankotike, kuxul Dios. Yu'un k'alal ya sta yorel ya jtsakbatkotik te waj sok te ach'ul ch'ich'ele, Kajwal, manchuk me stojijibuk a jmulkotik ya xk'ot, sino que sea para bendición, sea para edificación, Kajwal. Ja' me wokol ya kal ta atol iche, jtat te muk' Diosat, ayat te ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Gloria a Dios. Xu' ata alugarik, hermanos kerem, ach'ix kerem me'el mamal. Ta alugarik. Amén, pueblo de Dios, alabanza también. Kiltik entonces, amado hermano, ay jun regalo la ya'bat te Diose. ¿Cuántos ya sabía? Amén. ¿Desde cuándo? Gloria a Dios. Pero ¿estás valorando tu regalo, hermano? ¿Estás valorando, le estás dando el valor a ese regalo que Dios te dio? La awich'bebe ta cuenta te majtanil te la ya'bat te Diose, kermanotak. Hermanos, te yakuk jojk'obeyex ta tuhlutuhle, ay bal mach'a la ya'beyexix jun regalo. Seguro yak awal ma'yuk, ay wan ma'yuk, ay wan ay. Pero ay wan más de uno ayal, es que te jo'one ma'yuk mach'a ya'bejon te jregalo ay, xchijotik. Pero te ya kiltik te sjun te Diose, amado hermano, ay jtuhl winik, ay jtuhl, amado hermano, te mach'a la ya'batix te amajtane. Ja' nax te bayel buelta ma ba ya jtajtik ta ilel jich te bin ut'il te majtanil te kich'ojtikixe. Y mach'a te la ya'bat te amajtane, ma ja'uk te winike, ma ja'uk te antse, ma ja'uk te apataxuk te la yich'bat talel te ch'in caja te spotsoj talel yu'un aya'bat te amajtane, sino que ja' te kuxul Dios te ja' spasoj te ch'ulchan sok balumilal, te spisil bintik chikanik ta ilele ja' ya'tel sk'ab, amado hermano. Ja' yu'un ya kaltik awa'iy te jun regalo, amado hermano, te k'alal ay mach'a ya sk'ebenbat, te mero la amula, te buen t'ujbil yak awil te majtanil te la awich' abeyele, yak ak'ej, yak awotses ta banti ya awak' te awal apak'e, chikan, o yak akajan ta atut mesa te banti ma ba ya xt'ux, banti ma ba ya xtsakot ta abak, porque buen t'ujbil te ch'in majtanil la awich'e, o jun especial te mach'a la ya'bat te majtanile, yak akanantay, yak akuentaji. Hasta ay ya xch'ay kojel ku'untik te majtanile, te ch'in regalo ya xtob o ya xwoch' bit'il awalik. Yak amel ko'tantik yu'un, amado hermano. Ja'uk to balix jich ya sk'an ya jpastik o ya jkanantaytik a jiche te majtanil te ya'beyojotik te Diose, kermanotak. Te ja' la ya'botik jmajtanintik te snich'ane, te Jesús te xchihe. Te snich'an te Dios ja' jun muk'ul ajwalil, amado hermano. Bayel yu'el xchi te sk'op te Diose. Pero koj talel ta sba te balumilale por un propósito. Y bin a te propósito te tal ta balumilal yu'une, ja' te ya xtal yak' sba ta milel yu'un ja'at ma ba yak atojix a, o jo'on ma ba ya jtojix a te jmul te ya jtaoje o te la jpas talel k'alal ma to ba ayotik ta stojol a te Diose. Ay yu'un ta ora ini, amado hermano, ayix aregalo. Ay me te aregalo te awich'ojixe. Pero bin a te ya kaltik ta ora ini, ja' te yak ba jkanantaybeltik, kermanotak. Teme ya kiltik ta banti sjun Isaías capítulo 53 verso 17, ya kiltik bahel, amado hermano, te regalo te la awich' abeyele, te regalo te la jkich' abeyele, ya yalbotik sk'op Dios jich ya yal: La yich' uts'inel, xchi, sok k'ax swokol. Awa'iy, amado hermano. Pero ma ba la sjam ye. Ik'ot bahel jich te bin ut'il alal tumin chij ta banti ya yich' milel, xchi te sk'op te Diose. Te nich'anil te ja' jun snich'an te Diose, amado hermano, te ay bayel te yu'ele. Te yu'unuk la sk'an yo'tane, amado hermano, ma ba ju' ta tsakel como snich'an Dios ay yu'el, amado hermano. La wan yik' talel bayel ta mil ta tul te ch'ul a'batetik yu'une, la wan yak' sba ta koltayel te yu'unuk jich la sk'an yo'tane. Pero ya kiltik te sjun te Diose, amado hermano, ma ba jich la spas. Ja' nax jich ya yal: La yich' uts'inel, xchi, sok k'ax swokol. Pero ma ba la sjam ye. Ik'ot bahel jich te bin ut'il alal tumin chij ta banti ya yich' milel, xchi. Awa'iy bin ut'il pasbot te Jesús te ja' snich'an te Diose, kermanotak. La yich' stsakel te Kajwaltike. La yich' chukel, amado hermano, jich te bin ut'il jmulawil, jich te bin ut'il ay bin yelk'anej, jich la yich'ik pasbeyel te bin ut'il te mach'a ay bin ya xbohlow, ay mach'a ya'iyej milaw, jich la yuts'inik te Kajwaltike, la stsakik, xchi. La yich' majel. La snititinik bahel jich te bit'il alal tumin chij te xchi te sk'op te Diose. Pero te Kajwaltike ni jp'aluk k'op lok' ta ye, xchi. La yich' ik'e bahel te ta banti ya yich' milele, y ma ba la skoltay sba. Sok jich te bin ut'il ma xk'opoj te tumin chij ta stojol mach'a ya sjoxbe lok'el stsotsel. Ja' nix jich ma ba la sjam ye, xchi. Awa'iy, amado hermano. Pero te bin ya sk'an ya xk'oht ta ko'tane, amado hermano, te bin a te ya jk'an ya jpasbe strasladare, kermanotak, ja' Jesús te lajuk sk'an yo'tane ju' skoltabe sba. Te lajuk skolta sba, amado hermano. Te k'alal yak awa'iy chopol pensare, yak atoj te amule. Te k'alal ay bin ya kaltik te ma lekuk te ya k'ux ya ya'iy te jpat xujtike, ya jtoj te jmultik te jichuke. Te k'alal ay bin ya jtsaktik te ma lekuk ta tsakele, ya jtojtik te jichuke. Pero ja'uk a me ini, amado hermano, te Diose la yal te snich'ane, ma ba la skoltay sba. Jun yo'tan aba te banti ya yich' milele, xchi. Y bi yu'un ta sk'uxulotik yo'tan, kermanotak. Ja' yu'un ta ora ini, amado hermano, teme ay la jta jmultike, teme ay banti jowiyotikixe, amado hermano, con toda confianza ya sk'an ya xtalotik ta stojol te Diose: Kajwal, la jta jmul, jowiyon. La jpas pensar te bintik ma lekuk ta pensartayele. Lok' ta kej te bintik ma lekuk ta jalele. La jpik, la jpas boon ta lugar te banti ma spas ya x-ochon naje. Pasa perdón te xchijate. Y ya ya'iybat ak'op te Kajwaltike. Y ya spasbat perdón, amado hermano. Ya spokat a te ta sch'ul sch'ich'el te lom bayel yu'el, xchi te sk'op te Diose. Ja' yu'un, kermanotak, ya kalbeyex awa'iyik te regaloe. Ja' la ya'bat te Dios Tatile, amado hermano. Ma cualquier regalouk te awich'oje, kermanotak. Ja' yu'un ya kal: Eres muy bendecido. Soy muy bendecido, amado hermano. Eres muy valioso delante de Dios, kermanotak. Tanto así, te avalor ta ora ini, ma ja'uk a, es que ya yal te pukuje: Ma bi xtuhunat a. Ma jna' teme ay jich la yalbeyexix te pukuje: Ma bi xtuhunat a, xchi te pukuje. Mayuk atak'in, mayuk bin ay awu'un, mayuk, ma bi xtuhunat a, xchi te pukuje, kermanotak. Pero teme yak awil te sjun te Diose, mambilat ta sch'ich'el te snich'an te Diose, kermanotak. Ja' yu'un bayel ak'oblal, bayel ak'oblal, kermanotak. Ja' yu'un teme ay ya yalbat te pukuje, ma xawich' ta cuenta, kermanotak. Ja' nax k'opona te Diose, k'opona te atat, te la smanatix ta sch'ich'ele, kermanotak. Ya xbeenon bahel ta yilel ta ora nax ta yan, ta mismo capítulo, pero ta verso 3 jich ya yal: Binutik k'ax swokol te mach'a la yak' sba ta majtanil yu'un ku'untike, kermanotak, jich ya yal: Ja' ijlaybil sok p'ajbil yu'un te ants winiketike, xchi. Ijlaybil y p'ajbil. Te regalo te stikon talel te Diose, bayel mach'a la yijlay, amado hermano. Bayel mach'a la sp'aj te regalo a'bot yu'un te Diose. Pero ta ora ini, amado hermano, pregunta directa para cada uno te akaltike: Ja' xan te ja'ate, te regalo te la ya'bat te Diose, ¿yak bal awa'bebel te valor yu'un, kermanotak? ¿O yak bal awijlaybel ejuk? ¿Yak bal ap'ajbel jiche te regalo te la ya'batix te Diose, kermanotak? Porque ya yal: Ijlaybil sok p'ajbil yu'un te ants winiketike, xchi. Ja' jtul winik te bayel bin k'ux ya ya'iy, ya sna' bin ut'il ay wokol, jich k'oem te bin ut'il mach'a ma ba la sk'an ya kilbetik sit yelaw, ja' p'ajbil sok ma ba la jkich'tik ta cuenta te, xchi. Awa'iy, amado hermano, ma la yich' ich'el ta cuenta te snich'an te Diose. P'ajbil, ijlabil, despreciado, xchi. Pasot despreciar, kermanotak. Y te ja'at ta ora ini, te jo'on ta ora ini, te pregunta ya'botik te Diose: ¿No será que lo estamos despreciando también, amado hermano? Te regalo te a'bilotikixe, amado hermano. Te ya kil bahel ta kaxlan k'op teme ya jta ta ora ta sjun Isaías capítulo 53, ya ta verso 3. Gloria a Dios. Ya yal ta kaxlan k'op: Fue despreciado y desechado de los hombres, varón de dolores y experimentado en aflicción, te xchie. Y como uno de quien los hombres esconden el rostro, fue despreciado y no le estimamos, te xchie. Ay, amado hermano. Ta jts'in, ta cuestión de minutos ya jpastik participar ta elementos: pan y vino, vino y pan. Pan sk'oblal sbak'etal te mach'a la yich' milele. Te vino ja' señail te sch'ich'el te la yich' malel te k'alal jojk'aj ta cruz te'. Pero el valor que le estás dando, amado hermano, ¿bin wan yilel? ¿Ma bal yak apasbel ejuk te bit'il ya yal te sk'op te Diose? ¿Ma bal yak apasbel despreciar ejuk, amado hermano? ¿Ya bal awa'bebel te valor yu'un te sbak'etal te Kajwaltike, te sch'ich'el te Kajwaltik te la syak' ta malel ta skuenta sk'uxulotik ta yo'tane? Eso es uno. Te yan ta teme ya kiltik ta otro ángulo ya xkaltike, amado hermano. Ja'at te ayatix ta stojol te Diose, jo'on te ayotikix ta stojol te Diose, kermanotak. Teme ay mach'a la yijlayat, teme ay mach'a sp'ajojat, teme ay mach'a ya yal te mayuk atuk te xchije, kermanotak. Hermanos, ¿bin ya sk'an yak apas y ya jpas? Talukotik ta animal ta stojol te mach'a kujchem yu'un te p'ajele, te ijlayele, te mach'a k'axix yu'une, amado hermano, ja' te Jesús te xchije. Si lo vemos desde el otro ángulo, amado hermano, el primer ángulo es, ¿no será que lo estamos despreciando también te sbak'etal te Kajwaltike, te elementose, amado hermano? Eso es en un ángulo. Pero si en el otro ángulo lo vemos, usted que ya es creyente, ha sido despreciado en algún momento por X personas. Ma ja'uk nax, porque, hermanos, lo más tremendo es que a veces entre jo'otik nix ya jpas jbatik despreciar, kermanotak. Entre familias, entre hermanos ya jpas jbatik despreciar. Entonces, teme ay jich k'oemix ta cuentaje, amado hermano, tenemos al experto. ¿Qué tenemos que hacer? Acudir a él. Ha sido despreciado, hermano, por ser creyente, hija de Dios, hijo de Dios, porque ya saben que vienes a la iglesia, te desprecian, no te preocupes. Acude al experto. Acude con el experto, platica con él y allá va te razonamiento, consejería, amado hermano, y sin que ya spasat cobrar un centavo te mach'a experimentado, el varón de dolores te xchije. Ay una yal te sk'op te Diose, amado hermano. Ya yal ja' ijlaybil sok p'ajbil sok, perdón, sok p'ajbil yu'un te ants winiketike. Ja' jtul winik te bayel bin k'ux ya ya'iy. K'ax swokol te Kajwaltike, kermanotak. Ya sna' bin ut'il ay wokol. Entonces ay awokol, amado hermano. ¿Cuántos jaytul mach'a ay swokol, amado hermano? Te jo'on ay jwokol. Teme ay awokolike, amado hermano, Nojpijukotik ta stojol te snich'an Dios te Jesús, bueno, te ora ini Jesucristo, amado hermano. Te bin ut'il te ja' kujch yu'un te wokole. Jich k'ojem te bin ut'il mach'a ma ba la sk'an ya kilbetik sit yelaw, ja' p'ajbil xchi, sok ma ba la kich'tik ta cuenta, amado hermano. Ay bayel vuelta ya kaltik: ay hermanos, te k'alal talon ta stojol te Diose, sel ta jujch te jwokole, hermanos. Teme ya jach jujch awokol yu'un te ayat ta stojol Dios, wokoyal Dios yu'un, hermanos. Bi yu'un te jich ya kaltike? Porque si teme ja' te snich'an Dios te Kajwaltik ta ora ini, amado hermano, k'ax te swokole, ja'uk atobalixak, hermanotak. Si el hombre perfecto, si el hombre santo, si el hombre justo, amado hermano, sufrió todo esto, ja'uk atbalix a te jmul awilat sok jmul awilon ejuke, kermanotak. Bin nax a ta sk'an jpastike, ja' te ya xtalotik ta stojol jiche te mach'a kujchemix yu'une. Te ma ja'uk a xbajt ak'anbel razón te mach'a ma ba k'axem te swokole, te ma ja'uk a xbajt awalbey te awokole, te afaltae, te aproblema, te mach'a ma ba kujchem yu'une, sino que ja' te ya xtalat ta stojol te mach'a k'axemix yu'un, te ay s-experiencia, ja' te Jesucristo, kermanotak. Ya kiltik ta banti sjun Isaías 53 verso 4, jich ya yal: Pero ja' la skuchbotik te jchameltik, te xchije. Ajoy, amado hermano, te k'alal la yich' milel ta cruz te Kajwaltike, kermanotak, la yich' jojk'anel ta cruz te Kajwaltike. No fue en vano, amado hermano. No fue en vano, porque ahí venció el desprecio primeramente, xkaltik, amado hermano. Pero en el verso 4 puedo ver, amado hermano, la Biblia dice: "Ciertamente Él llevó nuestras enfermedades". Él llevó, xchi. Ma ba ya to yich' bael, no es que lo va a llevar todavía, amado hermano. Él llevó, xchi. Pero te jo'otik te k'alal ya stsakotik te chamele, amado hermano, ya xch'ay ta ko'tantik. Ja' texto ini, amado hermano. Cuando nosotros nos enfermamos, amado hermano, ya xch'ay ta ko'tantik. Teme ya kalbelat te Diose te ay mach'a la yich'batix bael te achamele, bin ya sk'an ya jpastik te k'alal ayotik jiche te ta chamele, ja' te ja' ya sk'an ya jlejtik te mach'a la yich'ix bael te chamele. Pero bin ut'il ya jta, xchiwan te winik te antse, ja' te ya xtal alej te ta sk'op Diose. Bayel vuelta, kermanotak, ya kil te jo'one, ay ya stsakotik te chamele, ya somos seres humanos, nos enfermamos, amado hermano. Pero muchas veces te chamel te ya stsakotike, ya xu' te ya xbejenotike. Mientras te ya kal te jo'one, pasay perdón, ma me x-ilinex, pero mientras te ya xu' te ya xbejenate, kermanotak, talan ta stojol te Diose. La aleja te mach'a la yich'batix bael te chamele, k'opona, ok'etay aba, kok'etay jbatik ta stojol, amado hermano, te mach'a la yich'ix bael te chamele, y ya me ataj te asanidad te yakat ta slejele. Te jun k'ajk'al ya kalbat jun testimonio. Ya xu' kal, hermano Toñito, te atestimonio te k'alal ma spas ya xbejenat ae, yak xchi autorizado. Jun k'ajk'al, amado hermano, te hermano Toñito, mach'a sna' hermano Toñito. ¿Cuántos conocen al hermano Toñito? ¿No conocen al hermano Toño? Santo, yo soy la pastora. Ya bal ana'be sba te hermano Toño, eh. Ma que ya me kik' k'axetal ya yal sk'op Dios ka'iytik ya. Bueno, ja' te hermano Toñito te ay ta Sibaca, te bin ora ya xk'an ya xbajt awula'tayik te ay sna'. Y por cierto, ora ya slok'es chi'il ja'. K'on jun vuelta, ma ju' kuch'bel te chi'il ja', pero ay la yak'. Pero bueno, te k'alal, amado hermano, ay swokol te jtatik Toño ta jich tiempo. Pero tal te delegado apostólico, ja' te pastor Abraham, xka'y: Hermanos, ma spas ya xbeen yu'un te sbakel te ma jna' bi la spas. Pero ma spas ya xbeen, ja' la jk'ux te sbakele, te scadera xkaltike, amado hermano. Tal ta stojol ta ya'iyel sk'op Dios. Te pastor ta jich tiempo Abraham li' ay aje, te delegado apostólico, ya jpastik bendecir. La sk'opon Dios, la spas ministrar te sk'op te Diose, kermanotak. Y k'ax tal te jtatik Toñoe. Y bin la sta, hermanos. Lekub ta chamel ta skuenta yutsil yo'tan Kajwaltik. El hermano Toñito no podía caminar. Le afectaba la cintura, sus huesos, amado hermano. Él vino cuando tuvimos la bendición de tener acá en casa al delegado apostólico. Ministró la palabra y después la oración. El hermano Toñito pasó. Y lo que pasó en la vida de nuestro hermano Toño es que Dios hizo la obra en él. Y ahí donde conoció al Señor, hasta ahorita ya spas congregar sok jo'otik. Pero binti la sta, amado hermano. A lo que voy es, ban la sta. Te jiluk ta snae, amado hermano. Casi ya jpas asegurarte. Repente jich ta wan ay hasta el día de hoy te jichuke. Pero ja'uk a mine tal, amado hermano. Bit'il wan tal ma la jkil. Pero seguramente sok wan ya'lel sit a te jul li'e, porque k'alal k'ux te bake, hermanos, ma xu' te behele. Teme ya xbehenate ya xlok' ya'lel asit yu'un, amado hermano. Él no podía caminar. ¿Cómo vino? No lo vi. Pero puedo entender que vino con dolor. Pero la sta te lekubtesele. Ay una yal te sk'op te Diose: ciertamente él llevó nuestras enfermedades, te xchi. Ya lo llevó. Ma ba ya to yich' bahel, la yich'ix bahel, hermanos. Yich'ojix bahel. Entonces te k'alal ayotik ta chamele, jk'opontik, amado hermano. Jk'opontik te mach'a la yich'ix bahel te jchameltike. Y bin ya jtajtik a que nos va a sanar, amado hermano. Y te yane, amado hermano, tsaka te waje, uch'a te vinoe, amado hermano. Y k'alal yak atsak te waj y yak awuch' te vino, amado hermano, yak ataj asanidad tey a, kermanotak. Ay yu'un yakal te jujun tiempo te Santa Cena, amado hermano, es de mucha bendición, kermanotak. Porque aparte te bit'il ya spokbat lok'el te bintik chopol te la awatinix talel, la jkatintikix talel k'ax te sjunal uje, amado hermano. Teme ay achamele ya xlekubat, teme por fe yak ach'uun, yak atsak te elementose, amado hermano. Teme ay te mel-o'tan ta atojole, k'alal yak atsak, amado hermano, teme sok sch'uunel awo'tane ya spas, amado hermano, ya xchiknaj ta akuxlejal te yip, te bendición yu'une, kermanotak. Teme ay mayuk sbujts' ko'tantik ya jlejtik te Diose, pero hoy k'opona te Diose: Kajwal, ya jk'an ya jtsak, porque ya ka'iy, Kajwal, te mayukix sbujts' ko'tan te ya jlej te ach'ul k'ope. Tsaka, amado hermano, y seguramente te Kajwaltike ya spas ya'tel ta akuxlejal, amado hermano. Porque jich ya yal: pero ja' la skuchbotik te jchameltik, ja' la skuchbotik te bin k'ux ya ka'iytik, amado hermano. Jaytuhl mach'a k'ux, ay bin k'ux ya ya'iy ta sbak'etal, kermanotak. ¿Cuántos tienen dolores, amado hermano? Ya yal, y dice: y cargó con nosotros, perdón, y cargó con nuestros dolores, te xchie. Cargó nuestros dolores. K'ux ach'in bakel, k'opona te Kajwaltike. K'opontik te Kajwaltike. Kuk'atay jbajtik ta stojol te Kajwaltike. Kajwal, koltayawon. Ma xkuchix ikakani, ma xkuchix ijpati, ma xkuchix te jkub, ma te abi awalik ta tseltal, te jcintura. Pero koltayawon xchukotik ta stojol te Diose. Porque si teme ya yal te Dios te bit'il te ja' la yich'botikix bahel te bin k'ux ya ka'iytike, entonces k'opontik, amado hermano. Pero ya yal te mismo verso: pero la jkuytik te ehchentesot yu'un Dios, te majbil sok ak'bibil swokol yu'un, te xchie. Hermanos, jpastik valorar jiche te regaloe. En esa cajita de regalo xkaltik, amado hermano, en ese regalo que Dios ya te dio, ya te lo entregó, amado hermano, pasa a valorar. Te k'alal ya xawa'iy te ijlayel, yak awich' p'ajel, k'alal ya xtal te chamele, k'alal ya xtal te bin k'uxe, jama te atut regalo, k'opona, ilawil te bintik ay ta yutil te regaloe, kermanotak. Ay yaltik regalo sorpresa te xchie. Ay ya sjamik te ch'in caja, ya xlok' tey a te a la mochilae, ya xlok' tey a te a la reloje, ya ta misma caja ya xlok' tey yane, ya bayel ta chajp te bin but'bil a te ta ch'in regalo sorpresa ta yalike, amado hermano. Pero te Diose la ya'bat jich te wa'iye. Te ya ata a te smuk'ul awo'tane. Ta mismo regalo yak ata te ya xlekubat ta chamele. Ta mismo regalo yak ata te ya xlok' bahel te bin k'ux ta abak'etale. Ta mismo regalo yak ata, amado hermano, te ya xkolat skuenta sbajtel k'inal teme ma ba chehbaj awo'tane, amado hermano. Bayel bin te aya. Jpastik valorar, kermanotak, kich'tik ta cuenta, amado hermano. Y ya kiltik te sk'op te Dios jich ya yal: pero la yich' lowel ta skaj toybajiltik, te xchie. Juch'bil k'oht ta skaj jmultik, xchi awa'iy, amado hermano. La yich' lowel te k'alal lowbot te sk'abe, te yok sk'abe, amado hermano, te sjole, y sok te smoch bakel, te xchi, te jutbot ta lanzae, amado hermano. Jich ya yal: ja' k'oht ta stojol te castigo te ya ya'botik lamal k'inal sok ta skuenta yehchen la jkich'tikix lekubtesel, xchi awa'iy xcha'ol, amado hermano. Ja' k'oht ta skuenta, ja' la stojix jilel, amado hermano, te bintik chapal te ya xtal ta jtojoltik aje. Ma ba yak awich'ix castigo porque la stojix jilel. Pero ja' yu'un bin ya sk'an ya jpastik jiche, k'uxultaytik abi, kermanotak, te majtanil ya'bejotikix te kuxul Diose, te ja' te snich'ane. Te ja' te ya jpastik recordar yo'tike, amado hermano. Jpastik valorar. Manchuk jpastik, manchuk, ah, pero tut waj. Ah, pero tut xejt' pan bi, ma ba ya'bonik xejt'el o slejchel te pane, ay xchihotik. Hermanos, ayuk sk'oblal ta ko'tantik. Bi yu'un ma ja'uk aya'bonik a me muk', me yawil te ch'in vino xchihotik, ma'uk, hermano. Jpastik valorar, kermanotak. Te elementos te chajpanbilix yu'un ya jtuuntestik ta ora ini, amado hermano, bayel sk'oblal. Ja' te ya jtajtik a te regalo te la ya'botikix te kuxul Diose, amado hermano. La jkal xan jun vuelta, amado hermano, perdón, ya jk'anbeyex perdón. En ese regalo, en ese regalo, primero ay te asalvación. Primero te regalo te bayel sk'oblale, amado hermano, ja' te yak ataj kolel sbajtel k'inal te xchi. Pero en ese mismo regalo incluye sanidad. En ese mismo regalo incluye, amado hermano, teme bit'il la jkiltikix bahel ta sk'op te Diose, bayel ta chajp, amado hermano. Ma jna' teme ya xchiknaje, kermanotak. Ko'tanukix tal te jun caja ya ka'bex awilik, ya xlok' k'uxul o'tanil. En la caja de regalos sale el amor. En la caja de regalos sale salud. En la caja de regalos, amado hermano, prosperidad. En la caja de regalos, amado hermano, hermanos, lom t'ujbil. Es que boon ta jun 15 años ta jun vuelta la kich' ik'e bahel, amado hermano. Ay la jmadrina, pero ay la jmadrina yu'un regalo sorpresa xchi la ka'iy te sbihile. Pero k'alal la sjamik te regalo, amado hermano, te ch'in quinceañerae ja' slok'es la sjam te regaloe, te cajae, la slok'es. Un ejemplo, mochila. La xchalok'es, ah, que ay la anillo. La xchalok'es, ah, que ay la pulsera. La xchalok'es en la misma caja, hermano, que ay la jame scadena. Y te yane ay la sarete. Y te yane ay la jame reloj inteligente xchi aka'iy. Te ya yilix te sWhatsApp ta sreloj, ma ba ya stsakix te steléfonoe. Bayel bin but'bil te a te ta regaloe, amado hermano. Mach'a la a'bot yu'un, ja' te spadrino laj o smadrina te xchi. Pero te ja'at sok te jo'one, amado hermano, Dios la ya'botikix el mejor regalo. Dios la ya'batix. Cuestión cómo lo tomes tú. En esa cajita, amado hermano, xich kaltik, en Jesús, amado hermano, ya jtajtik spisil te bin a te la jkiltikixe, kermanotak. Ja' yu'un ta ora ini ya jpasat a invitar, amado hermano, te yak atejk'an aba, ay to te textoetike, pero jtejk'an abatik, orémosle al Señor. Jk'ambetik Dios, amado hermano, te Kajwal koltayon. Ak'a jpas apreciar te majtanil te la awa'bonix, xchihokotik, amado hermano. Koltayon ta spasel valorar te majtanil te la awa'bonix, xchihokotik, kermanotak. Te mantuk ch'ojoluk ta bayuk nax ch'ojol ku'untik te majtanil te la ya'batixe. Porque ay jichotik, amado, ay awich' te jun majtanil, ah, pero nun la ch'ojolix ta esquina, ya xtal te mise, te ts'i'e, ya yixlanix te majtanile. Pero te majtanil te la ya kalbetik ta ora ini, ja' mero lek, amado hermano. Especial te majtanil la ya'botikix te Diose. Ja' yu'un ya jpasat a invitar ta ora ini, kalbetik te Diose: Ayúdame, Señor, a valorar el regalo, xchihokotik. Porque, hermanos, vuelvo a lo mismo. En ese regalo, primero, salvación. En el mismo regalo está sanidad. En ese mismo regalo está el consuelo. En ese mismo regalo fuiste despreciado, amado hermano. En ese regalo está toda la solución, hermanos. Está la solución en ese regalo. En ese regalo. Llevó nuestros dolores, llevó nuestras enfermedades, hermano, en ese regalo. Así es que te invito a que te pongas sobre tus pies y ayúdeme, amado hermano, a pedirle a papá Dios: Señor, enséñame a darle el valor que debe de tener ese regalo. Porque, hermanos, en nuestras manos ya'beyotikix te Kajwaltike. Muchas veces hemos batallado por cuestiones de salud. Bayel vuelta wokolejemotikix ta skuenta te jchameltike, kermanotak. Te ayuk te jtak'ine, ya wax ba kab yilbon te doctore. Pero te Diose la yal, la jkabatix ta jnich'ane, la yich'ix majel, ejchentesbel te sbak'etale. Y ta mismo sjun Dios la yal, la yich'batix bahel te achamele, la yich'ix bahel. Bin ya sk'an ya apas, k'opona. Jama te atut majtan te la ya'batix te Kajwaltike. Te ay a, ja' sbihil Jesús. K'opona. Ya ya'bat te asalud. Ya ya'bat te smuk'ul awo'tane. Ya ya'bat te yip awo'tane. Amado hermano, mayuk afamilia ya awa'iy, atukel xanix jilemat. Te bit'il la yal te jtatik mamal te wojeye, te kijname wayix, xchi. Pero ay te ach'ix kerem ku'une, jo'eb te ma xk'opoje. Ko'tanuk te ay bit'il ya xk'opoje, xchi. Porque ya spas jun falta ya ka'iy te kijnam te ma ba jokinejexe, xchi. Pero ya yal te Diose: Li' ayon sok ja'atix, xchi. Ta regalo te ay a. Li' ayonik, k'opon awu'un. Bin a ta necesidade, xchi te Kajwaltike. Ay jun chik kermanotak, kich' smuk'ul ko'tantik ta skuenta sbi Kajwaltik y jk'opontik Dios. Jtatik Dios ayat ta ch'ulchan, ya jtatik ta jalel te ach'ulbijil ta ora ini. Te la jkilbatix chi' 3 versículo te ach'ul k'ope, te jun muk'ul majtanil te la awak' talel ta stojol te ants winik. Pero bayel ya awal ta ach'ul jun te bayel mach'a la sp'aj, la yijlay, bayel mach'a ma ba la sna'bey skuentahil te majtanil te la awak' talele, Kajwal. Pero ta ora ini ya jk'ambat ta skuenta sbijil Kajwal Jesús, koltayawonkotik sok te pueblo te li'lamal ta ye'tal awok ta ora ini. Te ay bin ut'il ya jna'kotik stuhunel, ya jna'kotik yich'el ta muk', yakuk jna'kotik spasel valorar y agradecer te majtanil te la awa'botixkotike, Kajwal. Porque te majtanil te la awak'e mero bayel sk'oblal te bin ut'il ts'ibabil jilel te ach'ul june. Te bayel vuelta ya kich'kotik p'ajel, ijlayel li' ta sba te balumilale. Pero k'axem yu'un te Kajwal Jesús te k'alal taluk ta sba te balumilal. Y te bin yak awalbonkotik ja' te yok xnojpijonkotik ta atojol, pero bayel vuelta ma ba jich ya jpaskotik. Bayel chamel ya xtal ta jbak'etalkotik, Kajwal, pero bayel vuelta ya xch'ay ta ko'tankotik te ta banti la awak' te amajtanil te ach'ul nich'ane. Ay te ya jtajkotik a te ya xlekubonkotik ta chamele, ya jtajkotik muk'ul o'tanil, ya jtajkotik te libre ya xjilonkotik ta skuenta te bin k'uxik ta jbak'etalkotike. Koltayawonkotik, kuxul Dios. Pero ta ora ini, Kajwal, teme bayel jowiyemonkotik sok te kermanotak, jtaoj jmulkotik sok te puebloe, Kajwal, ch'aybon me ta awo'tan, ma me xana'ulanbonixkotik, kuxul Dios, ta skuenta sbijil Kajwal Jesús yakotik ta sk'anel. Si podemos repartir, empezar a repartir los elementos, hermanos. Porque, hermanos, ay bayel vuelta ma jk'an ya jtsaktik te elementos ta skaj te bin ya jna'tik, te bin jchopoj jpasotikixe. Pero te Dios ta ora ini ya ya'bat una oportunidad. La', xchi. Y estemos a cuenta. Ay mach'a ya yal ma ba ya jtsak porque ay jmul, pajal jmul awilotik. Te Dios nok'o sk'oponbelotik ta ora ini. La' ta jtojol, xchi. La' ta jtojol y ya jpastik cuenta, xchi te Kajwaltike. Y ma xapas desaprovechar te Santa Cena, amado hermano. Vas a recibir te elementos, amado hermano. En ese elementos, el pan y el vino, incluye tu salvación, tu sanidad, incluye todo, amado hermano. Que cuando tú estés en depresión porque alguien te despreció, te menospreció, en el pan y el vino ya jtajtik tey, amado hermano, al varón que ya experimentó el desprecio. Te kujch yu'un stukele. Ay yu'un chi, amado hermano, con fe, tsaka sok sch'uhunel awo'tan, ja' te ayat ta chamele, amado hermano. Tsaka sok sch'uhunel awo'tan te waje sok te vinoe. Porque teme la yal te sjun Diose la yich'batix bahel te achamele, ch'uhuna te Dios te ya x-a'tej a te ta ch'in pane sok te ta ch'in copae, amado hermano. Y Dios ya spas ya'tel. Si en la Biblia, si en el versículo que leímos dice: "Llevó nuestras enfermedades", tú que estás enfermo, toma los elementos con fe, creyéndole que Dios va a hacer la obra. Y jich ya xk'oht ta atojol, amado hermano. Porque Dios te ya spas respaldar te sch'ul sk'ope. Dios ya spas respaldar te bin ts'ihbabil jilele, amado hermano. Ja' yu'un vas a recibir con fe. Ponle fe, pongámosle fe, amado hermano. No importa cuántos años has estado enfermo, jayebix ja'bil te ayat ta chamele, ma ja' bay sk'oblal. Te bin bayel sk'oblal ja' te la awa'iyix te yo'tik te Kajwaltik te k'alal la yich' milel ta cruz, te la yich'bat bahel a te achamele, te la yich'bat bahel a te awokole, te la yich'bat bahel a te bin k'uxik ta abak'etale, te la yich' bahel a te ja'at te p'ajbilatixe. Ja' yu'un ma ba p'ajbilatix ta ora ini, porque te Diose lom k'uxat ta yo'tan, amado hermano. Ma ba atukel xanix ayat, porque te Diose lom ya sk'anat. Y teme ja' ayat sok te Diose, Bin xan yan yak ak'an, amado hermano. Si Dios con nosotros, aunque xbusetej akontrae, pero si Dios está contigo, ja' yu'un iche, kermanotak, ya jtsaktik te, teme atsakojikix te elementose, o teme ay to mach'a, este, ma ba stajoj te elementose, amado hermano, ya me atoy ak'abik yu'un ya yich'bex bal te servidores, te hermanosetik. Pero mire, hermano, ya jwe'betik sbak'etal el hombre experimentado en ser despreciado, en ser maltratado. En la carne, la yich' jejchentesbel te sbak'etale. Y por esas llagas, dice la Biblia, fuimos nosotros curados, te xchi. Lekubatix ta chamel, ta skaj te yejchen te la yich' pasbel te Kajwaltike, te xchi. Ja' yu'un chi, amado hermano, si todos tenemos el elemento, la yal te sk'op te Diose, la sak te waje, la yal wokol, xchi. La xet' y la spuklanbe te jnopojeletik yu'une. We'anik, xchi. Ja' señail te jbak'etal te ya yich' milel o ya yich' jejchentesel, xchi te Kajwaltike. Este pan representa el cuerpo de Cristo, te la yich' jejchentesel ta skaj te jo'otike. Pero ya yalbotik xcha'ol te sk'op te Diose, te bin ut'il te ja' te ya jwe'tik ini, amado hermano, que se muera la costumbre, las viejas costumbres. Te k'ajemotik ta spasele, te bintik chopol te k'ajemotik ta spasele, k'alal ya jwe'tik, lajuk yip te a te bin chopol costumbre, kermanotak. Ja' yu'un ta ora ini ya jpasix ta invitar, comamos del pan. Jwe'tik te waje, amado hermano. K'alal laj yo'tan ta we'el, xchi te sk'op te Diose, la stsak te copa, la yal: Uch'anik, xchi. Ja' ini ja' señail te jch'ich'el te ya yich' malel ta cruz yu'un skuenta stojel amulik, xchi. Amado hermano, la copa representa el nuevo pacto. ¿Has pecado? ¿Laj ataj amul, jowiyat? Te yo'tik te Dios ta ora ini ya yalbat: No importa. Ma ja'uk ay sk'oblal te bin chopol la apasixe, ahora ya jpas yach'il trato sok ja'at, xchi. Y te ya jk'ambetik ta ora ini, amado hermano, te k'alal ya kuxtik te copa, ja'uk te sch'ich'el te Cristo te la yich'ix malele, ja'uk ya x-och ta jch'ich'eltik, hermanos. Yu'un te ch'ich', te jmulawil ch'ich' te ay ta jbak'etaltike, ya xlok' bahel, ja'uk ya x-och te sch'ich'el Cristo te mayuk mulil teyaje, te genética yu'un te Cristo, amado hermano. Kuxtik te copae, kermanotak. Y jalbeya wokol te Kajwaltike te bin ut'il te lom k'uxat ta o'tanil yu'une. Wokol awal, kuxul Dios. Wokol awal, Dios Tatil, te lom lek awo'tan, te lom k'uxokotik ta awo'tan. La awak' ta lajel ta milel te anich'ane por amor a nosotros. Wokol awal yu'un, Kajwal. Y en ese paquete la awa'botkotik te sanidad. Wokol awal yu'un, kuxul Dios. Padre amado, tomando tu palabra, lo tomamos, Señor Dios, y lo creemos, que todos los que estamos enfermos veremos tu gloria, porque tu palabra dice que tú llevaste nuestras enfermedades, que todo dolor que hay en nosotros, tú lo llevaste en la cruz del Calvario. En el nombre de Jesús, así sea, para honra y gloria tuya. Jichuk, Kajwal Jesús, ak'a k'otuk ta stojol te lekubet ta chamel te kermanotak y ta spisil te jaytul te li' ayonikotike. Wokol awal yu'un, kuxul Dios, en el nombre de Jesús. Wokol awal, Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo. Amén, amén y amén. Kermanotak, te laj ko'tantik ta skuenta 27.